Bon, mo remersie zot, bann manm de lapres ki prezan. E osi, mo remersie tou bann Morisienn, Morisien ki pe swiv nou lor rezo sosio. Mo kone boukou dimoun pe atann sa ki nou koze zordi dan biro politik. Se premie reynion ki mo'nn prezide depi mo'nn konvalesans, donk trap Covid. E mo bizin dir, o komansman mem, mo tenir a remersie, ankor enn fwa, parski mo'nn deza remersie, me mo remersie tou bann dimoun ki finn solider ar mwa ek Vina. Ena boukou dimoun inn fer boukou lapriyer, gramatin tanto, pou mo retablisman, e mo remersie zot de tou ker. Bon, zot trouve, hein, mo panse kapav dir mo ankor vivan. Hein? Mo anform, determine. Me mo bizin osi exprim mo bann kondoleans tou sa bann fami ki finn perdi zot pros akoz Covid la, ankor pe ena la, hein, nou ankor pa pe ena. Azordi, biro politik finn zwenn, nou abord vreman trwa size, mo bizin dir. Dabor, lor nou kooperasion o nivo parlman. Apre, nou koz ek zot, lor diskision ki finn gagne. Pa'nn gagn boukou diskision. Ek Paul Bérenger, ek Xavier-Luc Duval. Apre, nou koz bann posibilite pou minisipal. E sirtou, sirtou, nou pa oubliye, nou koz sa kriz sosial e ekonomik ki nou pei pe pase aster la la. Dan parlman, pou parlman, nou finn dakor ki, malgre pa'nn tom dakor lor kouma nou ti ete avan, setadir Arvin Boolell, lider lopozision, Shakeel Mohamed, opposition whip, malgre pa'nn tom sa lakor la, nou trouve ki nou bizin kontigne, e dayer seki pe fer, kontigne travay an kooperasion avek lezot parti de lopozision dan parlman. Parski nou bizin, kouma mo toultan dir, pa oubliye nou bi ki nou pe rode. Plis ki zame, li esansiel, li krisial ki sa gouvernman la ki pe bafwe tout le norm de la demokrasi, li bizin ale. Se enn, ofet, mo dir dimoun, fransman, se enn konsekans de vot 2014, sa, ki nou pe trouve zordi la. Parlman, apre tou, se le tanp de la demokrasi. Gouvernman ki pe fer, li pe rod etouf lavwa de lopozision. Savedir, kan ena kestion, zot donn long repons pou pa reponn bann kestion siplemanter. Ou kone, mwa, mo rapel kan mo ti dan senior, petet zot osi, kan fer bann ese. Souvan profeser dir, pa, si ou pena pou dir, pa al fer padding. Se sa ki zot pe fer. Si zot konpoz senior, zot fer sa. Parski zot fer padding, zot fer letan pase pou pa reponn kestion siplemanter. Wi, ki ena pou gete, hein, kan mo ti premie minis, konbien kestion mo ti pe reponn e konbien kestion pe reponn zordi, li bien sinp. E sinon, zot pa reponn kestion ki finn poze, zot reponn akote, oubien kareman zot koz manti. E Speaker toler sa. Mwa, mo ti apel li, mwa, mo ti met sa non lor li, mo ti dir li goalkeeper gouvernman. Zordi pa zis goalkeeper li. Li avan santral, li avan sant, li aryer santral tou. Li tou. Zame, zame du jamais vu dan listwar parlmanter de Moris. Mem avan lindepandans, pa ti koumsa. E apre osi. Mo donn trwa exanp brievman. Mo trouv PNQ, lider lopozision, Xavier-Luc Duval, la, pa dir ti reponn. Me li dir, oh, me tou bon dan Moris la. Ofet, li dir, oh, Morisien pe viv pli bien ki an 2008. Li al ziska 2008, sa kou la. Me li pa dir ou, 2008, malgre resesion mondial, malgre ki enn baril petrol, 142 dolar, silvouple. Malgre tou sa la, nou roupi, konpare ek dolar, ti 25 roupi e nou gard li lor la. Nou sey gard li tan posib. Zordi, ou kone, li 44 roupi 76. Dernie seki mo ti gete, li kapav fini sanze tou la. Donk, se enn minis de finans ki dekonekte avek larealite, si nou ti bizin prev. Ou li enn inbesil, ou li panse bann Morisien bann inbesil. Deziem lexanp, mo donn ou, lonorab Ritesh Ramful, ti poz enn tre bon kestion lor jalsa ki finn fer a Dubai. La osi, li dimann kestion la ki ti dimande. Si nou get kestion la bien. Li dimann total expenses e li donn enn breakdown bann depans. Pa sa ki minis la reponn. Nou tou kone zot pran balad zot al laba. 12, 13 delegasion ministeryel. Ou krwar sa? Dan enn peryod koumsa, 13 delegasion ministeryel. Lor la, prezidan al ansam. Bon, mo dir bann kamarad, be ziska al fer konsey de minis laba, hein. Deza mwatie kabine ti laba. Parski 13 lor 21, sa, hein. Pa lor 24, sa. E li dir ou 43 milion. Li koz manti. Pa 43 milion, se pa le full amount, sa. Li pa'nn inkli bann depans bann minis, ki avion, konbien koute bann biye. Li pa'nn koz lotel, si inn peye, mo pa kone. Li pa'nn koz per diem ditou. E dan enn lepok koumsa. E lor la, pey enn PR etranze laba, pe fer diskour an kreol. Parski minis Balgobin dir, be tou bann Morisien ki la la, nou koz kreol mem. Be ki to ena bon investisman laba, inbesil. Sa koumsa ki pou gagn investisman? Lor la, Stan Maurice fer laont, hein. Stan Maurice, ti kouma enn kazot, mo bizin dir ou bien sagrin. Sa pa ti pou ena dan mo lepok, sa. Ou fer li, be ou pa fer. Ou pa partisipe si ou pa kapav. Ala ki rezilta. Trwaziem lexanp, mo donn ou, zis trwa lexanp, mo donn ou, ena boukou lexanp. Jagutpal. Inn koz kareman manti kan li dir enn fact-finding committee zame pa pibliye sa. Fos. Mo fer ou rapel, depi dimoun inn koumans mor dan lopital Souillac, bann dializ, bann dimoun ki fer dializ. Depi sa, mo pe fer konferans de pres, mo dir ena enn gro problem dan Souillac, problem la. Sak dimoun ki pou al laba ena enn danze al mor. Finalman, pa kone, se pa 11 dimoun, se pa konbien mor. E aster la, ou pa le dir laverite bann lafami, kifer inn fer fact-finding committee? Bizin ki bann fami la konn tou seki inn arive, zot aksepte zot. Li pe rod kasiet li deryer bann fami, pe dir non, me pa pou kapav dir la pou bann zafer medikal, pou bann prive. Bann fami la inn aksepte. Li fo pou dir ki fact-finding committee pa soz, pa pibliye so rapor. Se fo. E bizin pibliye dan sa ka la, parski finn gagn mor, lamor dimoun, e pa enn dimoun ki'nn mor. E sa bann fami la bizin resi fer zot dey. Zot bizin kone ki'nn arive. Si ou pa pibliye, be lot kou mem zafer pou arive ankor. E souvan Moris koumsa, ou trouve. Ou gete par exanp lor Water Park, pa bizin sanz so nom. Pli boug inn fane, pli li'nn fer gaspiyaz, pli li'nn gagn promosion. Se koumsa ki Moris pe roule ek sa gouvernman la. Donk, dan bann sirkonstans parey, mo dir mwa, ki nou tou dakor ek sa trwa exanp. Nou donn trwa exanp, kapav donn enn paket exanp, me sa nou koz la 3 zertan, si nou donn. Li inportan ki lopozision prezant enn fron komin. Deziem, nou koz minisipal. Nou, wi, premie fwa ki nou trouve, ofet, pa premie fwa, me nou koz longman lor kestion minisipal. E kom touzour, boukou dimoun pa konn sa. Dimoun krwar biro politik Parti Travayis, se enn dimoun ki pou deside. Pa koumsa sa. Zame li finn koumsa dan Parti Travayis. E la, azordi, boukou dimoun finn, boukou kamarad dan biro politik finn exprim zot, finn dir zot lopinion. Plizier kestion finn souleve, mo bizin dir. E li kler ki nou pou bizin rezoud sa bann kestion la. Nou swe, le swe de biro politik, an zeneral, mo bizin dir, se esey trouv enn aranzman pou le minisipal. Sa nou swe. Me selman, kouma mo dir, boukou kestion finn souleve, ena zafer ki nou bizin eklersisman, e nou pou gete kouma nou pou fer. Dapre nou, pou bizin met enn lekip, enn ti lekip, pou koz ek kamarad Paul Bérenger, kamarad Xavier Duval, pou bizin met enn ti lekip pou nou get sa bann ti zafer ki crop up azordi. Me priorite de priorite res, fode pa nou oubliye, reste, se ki bizin sas sa gouvernman la di pouvwar. Se sa nou priorite zordi. Sak zour ki zot pe reste, sak zour sa pei la pe kontigne, nou finn rant dan presipis, dan sab mouvan la. Me nou dir osi ki nou sign enn lakor minisipal, li pou bizin reflekte rapor de fors lor terin. E nou tou kone inpe ki sitiasion la ete, anfin, nou pa pe diminie personn, hein, me nou si nou ena bann, nou bizin bann dimoun kapav fer enn aranzman elektoral inportan, me li bizin rezonab, li bizin reflekte inpe le realite sur le terrain. E sirtou ki fer li inportan ek frod elektoral, sa frod ki'nn arive la. Nou trouve ki'nn arive Stanley osi. Pa ve dir ki pa kapav arive dan minisipal, sa, nou pa kone. Premie fwa dan listwar Moris, premie fwa, trouv 73 biltin ki'nn disparet soudennman. Zame inn arive sa, dan Moris. Zame pa'nn trouve sa. Nou gagn biltin ki'nn sorti dan nimero sirkonskripsion nimero 1, li rant dan nimero 19. Sa osi pa'nn trouve. Nou gagn bann biltin ki'nn balad par inpe partou dan lanatir. Sirtou di nimero 1. Nou finn gagn osi bann biltin san stanp. Sa, bien, bien grav sa. Komansman, dimoun pa ti pe tro krwar, ena bann kamarad, mem pa ti pe tro krwar. Zordi, nou pe trouve, ena ankor kiksoz. Mo dir enn dimoun lot zour la, an 2017, nou gagn enn premie minis ki'nn pas par linpos. An 2019, nou gagn bann biltin de vot mem ki'nn pas par linpos, sa ki nou pe trouve devan nou. Se zisteman enn lot rezon lakoz frod elektoral ki nou bizin vizilan e nou trouve. La, ou pe trouve sa bann tep ki pe, bann konversasion ki sa dimoun dan nimero 8 la, ki kit la mem. Sa bann la, me enn zenn, oubien sa enn zenn pe pans koumsa. Bann zenn pa ti bizin rant dan bann sistem la. Ki lavenir enn pei, si bann zenn pou rezonn koumsa? Pe rod aste dimoun dan, pe dir dimoun vini, pa vini dan. Me tou sa problem la dan pei la, li pou zwenn dimoun la, li. Sa, li ena letan. Donk, se pourkwa nou bizin vizilan, nou bizin sey gard linite tan ki posib, e nou pe trouve ki pe arive. Donk, lakoz sa, kouma dir, nou bizin esey trouv enn aranzman pou minisipal. Dabor. Apre sa, nou va get leres. Parski apre tou la, sousi bann Morisien, se pa kisannla pou kandida pou minisipal la. Pa sa zot sousi. Zot sousi, ou kone ki ete? Kou lavi. Premie zafer, kou lavi. Pouvwar dasa. Linflasion, inn fini depas 10 poursan la. Nou ti pe dir linflasion monte, hein? Ti pe dir sa. Gaspiyaz ki nou pe trouve. Kopinaz pe kontigne. Pe bafwe bann institision ki sipoze indepandan, met chatwa partou. Depi 2016, nou pe sonn sonnet d'alarm. Arvind ti poz kestion dan parlman. Bann indikater ekonomik depi 2016, inn koumans tourn rouz. Zordi, li'nn deteryore net. Det piblik, ou kone, zot pe dir 101 poursan PIB. Li pa 101 poursan PIB, hein, oubien sa gagn ou. Zot tir tou sa bann kas ki zot servi bann special purpose vehicle, li pa'nn rant ladan la. Si ou pran sa pou mwa, li pe vinn pre 170 poursan la. Li danzere, danzere, terib kot nou pe ete. Dimoun pa realize parfwa. Vre sif la, li boukou plis ki sa 101 poursan ki zot pe dir la. E tou pri pe pran lasanser. Tou pri pe pran lasanser, nou get lesans la. Dan 3 mwa, li monte de fwa, e li pou mont ankor la, hein. Mo pe trouve li pou mont ankor, mwa. Lizinn lakwizinn, kot zot ti fer krwar ena enn peniri, tou dimoun gagn pena ase. Inn fer par espre sa, hein. Ou zot pa konn kone travay mem. Souvan sa gouvernman la fer koumsa. Li dir ou pa pena delwil, 2 lit par dimoun, apre 2 zour sanze. Li dir ou pansion pa pou peye, kouma ti abitie peye pou pey sa kou la le 7, letan protestasion, li sanze. Ou kapav donn nou plizier lexanp koumsa. Se pa enn gouvernman ki konn gouverne, li pa konn gouverne, li. Li a taton. La, delwil lakwizinn ti sot 35 roupi ti ete an 2014. Mo al fer tcheke. 55 roupi zordi. Sa vedir enn ogmantasion de 57 poursan. Tou bann zafer, pran dile lapoud. Dile lapoud an 2014 ti 165 roupi. Zordi, li 225 roupi. 36 poursan ogmantasion. Diri basmati, 22 roupi an 2014, 34 roupi 50 zordi, 57 poursan ogmantasion. Dal tipwa, mo pe dir bann zafer ki dimoun zeneralman servi, hein. Dal tipwa ti 10 roupi 50, zordi vinn 20 roupi. Ogmantasion 90 poursan. Disik ki nou prodwir, sot 12 roupi, vinn 30 roupi. 150 poursan ogmantasion lor disik. Lor disel li parey, 150 poursan. Zot 8 roupi, li vinn 20 roupi. Mo kapav donn ou lanti nwar. Lanti nwar sot 13 roupi, li vinn 35 roupi. Enn ogmantasion de 169 poursan. Ou realize ki pe dir? Enn dimoun pe gagn difikilte manz vant plin zordi. Ena dimoun pe dir nou, ena dimoun dir mwa lot zour la, li ena aste enn, li abitie aste 1 liv tomat, li aste enn tomat. Non, pa kapav, tro ser. Ala kouma enn medikaman. Medikaman, pa'nn double, triple, katriple parfwa. Seki ti 100 roupi, vinn 700 roupi. Se inkrwayab. Me bann dimoun pli aze, ki pli vilnerab, ki'nn kouyonn zot ek pansion, sa se ogmant pansion. Ala ki rezilta zordi. Parski roupi finn devalie. Roupi an 2014, konpare ek 1 dolar, ou ti pe gagn 30 roupi 66. Zordi ki ete? 44 roupi 76. Savedir li'nn depresie par 46 poursan. Enn ti depresiasion sa. Me normal, tou zafer pou, seki ou inporte pou kout pli ser. Bann container, enn zour nou pe explike, me nou pe oblize, parski container pou kout pli ser. Enn container 20 pie, sorti Lerop an 2014, mo donn ou sif la, li ti 1400 roupi. Zordi, ou kone konbien li ete? 4200 roupi. Savedir enn ogmantasion de 190 poursan. Si li sot Lazi, li sot 900 roupi, li vinn 6300 roupi. Ogmantasion 600 poursan. E ki manier bann pri la pa ogmante? Ala seki fer mo pe dir, nou tou pe trouve nou pe al ver enn kriz sosial ek ekonomik. Nou pa o bor di presipis, kouma nou abitie dir. Nou pran direksion simetier mem sa kou la. E nou sitiasion, pou mwa, be, ena enn gran paralel avek seki pe arive dan Sri Lanka, hein. Dimoun pa pou kapav la, biento. E pri pou kontign ogmante parski roupi pe kontign depresie. E Labank Mondial, dan so rapor la fek fer, li dir kareman, c'est pas dû au Covid, c'est la mauvaise gestion économique du gouvernement avant Covid. Li dir sa kareman dan so rapor. 18 miliar pran dan Bank Santral, me pran, met lame dan kes, pran. Zordi ki zot pe fer, zot pe inprim biye la. E se poukwa inflasion trouve pe ogmante kouma li pe fer. Se poukwa nou dir, fode pa konfonn larb e lafore. Fode pa. Sa gouvernman la, enn katalog de dezas divan nou. Li soy, ek so nepotism ki pe kontigne, ek so linkonpetans inkrwayab, inkonpetans inkrwayab, so koripsion, so degradasion bann institi piblik. Lor la so money politics pe aste konsians dimoun. Lor la li pe fer, li pe kokin liberte dimoun. E li pe vir ver enn otokrasi, dayer nou gagn rapor ki pe dir nou pe vinn enn otokrasi. Li bien inportan ki nou realiz sa zordi. Nou pei an danze. Nou bizin absoliman stabiliz roupi. E kan nou ti ena enn gouverner Labank Santral kouma Manu Bheenick, al gete, roupi ti stab ant 2010 ek 2014. Al gete, fasil pou verifie. E nou fer enn politik delibere pou gard roupi la for. Ena dimoun ti pe anvi nou depresie parski seki exporte li dan so lavantaz. Me nou pa fer li, nou bizin get popilasion nou. E sa bann, li bizin pran bann mezir ki pou ed bann dimoun pov ek klas mwayenn. Klas mwayenn pe vinn pov. Mo konn dimoun dan klas mwayenn ki ti pe viv bien, pa pe viv bien zordi. Li ti bizin bes, konbien fwa nou dir sa, bes tax lor fuel. Pri pe monte, me bes tax, boukou kas pe pran lor fuel, pran tax. E lot zafer, pansion dimoun, li ti bizin indexe li lor inflasion. At least si plis ki 2 poursan, omwin. Donk, li bien inportan ki nou asire ki nou met latet ansam, nou sey travay ansam, ki sirtou, sirtou, akoz sa bann zafer frod elektoral la, ek so computer room, parski sa kou la nou bizin konte mem zour, si ena minisipal, e bizin osi met computer room, se pa neseser. Zizman la dir sa, la, li ankor vinn osi dir sa. Dan so zizman, li dir sa, se pa si ena computer room, pa si ena sa problem la. Nou ena ase program, nou pa ase, zot kone ki zot fer. E apre sa, nou bizin get program. Kouma nou koz tou sa, nou bizin get program, pa bliye, nou koz enn vre riptir. Vre riptir ve dir pa parey kouma avan. Vre sanzman. Donk, se sa, dan sa direksion ki nou pe ale. Mo ena lintansion apel enn komite exekitif dan apepre 2 semenn. Nou get enn dat, nou bizin fixe enn dat. Apre sa, nou bizin koumans prepare pou met bann nouvo figir, bann nouvo dimoun, bann zenn dan parti ki pou trouve biento. Dimoun pa kone. Boukou dimoun dir mwa, nou ti bizin fer enpe, amenn enpe nouvo sa. Zot pa kone ki tousala dan parti Travayis, nou ena enn konstitision. Pou fer bann sanzman, ninport lor ki nivo, se atraver, pa komite exekitif, atraver kongre aniel ki pou fer sa. Donk, nou pou travay dan sa direksion la. Si ena kek kestion, se avek plezir mo reponn. Nou tann dir ou pou koz lor minisipal avek kamarad Paul ek Xavier. Nou kone Lantant ena plizier parti, ena osi Nando Bodha. Ou panse nou pran konsians de komanter de Nando Bodha, ki ou reponn a sa? Non, ena plizier parti, pa tou parti parey. Ena parti pe ne zordi, bann nouvo ne, ena, ek nou la, nou listwar, depi 1936 nou la. MMM, enn long istwar, PMSD, enn long istwar. Nou pa koz tou parey, nou pa met tou lor legalite. Donk pou koz avek MMM ek PMSD. Toultan mo koz ek sa de la, mwa. Mo koz ek, donk pa tro konpran Bodha so komanter kot sorti. Parski mo koze, mwa. Me eski vedir sa negosiasion ki pou ena pou minisipal la, li pou san? Non, non, mo pa dir sa, mwa. Bann la dan Lantant, nou pa dan Lantant, nou. Nou, nou Parti Travayis, nou. Nou indepandan. Nou le donn enn koudme, nou panse ti bizin tom dakor pou al ansam, me nou pa dan okenn alians dan Lantant, nou. Nou pa ladan. Sa zot problem sa, pa nou problem sa. Me ki period ou panse bizin fer sa lantant? Ou panse ou pou atann eleksion, kouma, ki... Non, non, nou bizin fer pli vit, se pourkwa mo sizere ki nou met enn ti komite, dikout, nou gagn enn kou tou sa bann problem ki nou koze la, e ki mem pou ale de lavan. Sa pou eleksion minisipal, me ou pe pans osi eleksion zeneral deza? Nou pe fer step by step. Ok, nou kapav kone ki bann makadam ki existe, pou, kouma dir, pou ena enn aranzman. Li pou pli normal ki mo koz ek sa de lider parti la, ki mo vinn etal sa isi an piblik. Mo koz ar zot, apre nou va kone. Rama Sithanen finn propoz enn gouvernman linite resaman, e li panse ki li bizin okip fonksion prezidan larepiblik. Mo ti anvi konn ou reaksion lor seki li dir. Rama Sithanen, mo pa kone ki ariv li pou li dir sa, parski li enn briyan ekonomis, li enn bon teorisien, me so vizion politik sertennman pa konbor ek nou vizion politik. E, pa kone si pa li enn koz de bonn fwa, mo panse, me li pa posib seki li dir la. Dayer, mo pa konpran kifer li, kot li tir sa pou li dir. Ou pa kapav swazir enn minis dan gouvernman. Se premie minis ki swazir, pa lot dimoun. Li ti bizin konn sa pli bien ki tou dimoun. E mo pa konpran ki manier li trouv sa. E mwa, mo interese lead le Parti Travayis, lead enn lalians ki ena, avek fors e determinasion pou derasinn sa gouvernman ki pe fer domine ek dimoun la. Se sa mo bi. Ti 7 an sa semenn la depi ekroulman BAI, ki regar ou porte 7 an apre, e an ka ou retourn o pouvwar, ki ou pou fer? Ou kone la, nou de trwa si la. E, kouma nou dir, nou fer step by step, me selman, sertennman, bizin enn zistis. Se enn masak ki finn fer ek BAI. Se enn masak. Taler la, mo kone Shakeel Mohamed pou al koze lor radio la. Ou tann inpe seki li pou dir, parski li avoka pou BAI. Me se di vol ki finn fer. Eski ou kone Anerood Jugnauth, dan parlman, li vinn dir, li vinn konfirme ki pa ti enn Ponzi scheme? Me sa mem eskiz zot servi pou demantle BAI. E sa mem Anerood Jugnauth, li dir li pa ti enn Ponzi scheme, be alor so, which is which? Se enn vol ki zot fer, kareman enn vol, be vol, pou bizin ena so konsekans. Pou bizin ena so konsekans. Eski ou pou met enn komision danket lor BAI? Petet mem plis ki sa. Lor enn radio prive, Roshi Bhadain, li dir ki kan li ena pou koze, li pou koz avek bann leaders, li dir si ena pou koze, pou koz avek ou, eski ena kit diskision? Non, mo pa'nn koz ar li pandan tre lontan. E ki relasion ant Reform Party ek Parti Travayis? Kouma mo dir ou, nou pa dan okenn lalians. Nou, nou Parti Travayis. Ou konn mem listwar ki manier nou ti dan lantant, mwa ki ti rod fer lantant, apre nou mem dan leor. Koumsa. Arete. Donk, la, mo bizin retourn o minisipal. Enn semenn de sela, le prezidan finn dir ki... ION News, non? Wi, ION News. Le prezidan finn dir ki... Sa vedir pro-gouvernmantal. Sa ou ki pe dir. Non, non, pa mwa ki dir, tou dimoun dir sa. Sakenn so... Sa nou pe poz ta kestion. Si ou pe rode la, ou pa pou gagn sa, ale, poz kestion la. Mo poz kestion la, ou gete si ou reponn. Le prezidan finn dir ki Nando Bodha finn plonb bann negosiasion, me mintnan nou pe trouve ki ou pe dir ki ou pou al diskit avek Non, mo abitie diskit ek Bérenger, avek Duval, sa de la ki mo abitie koze. Enn komanter osi lor dispit ki ti ena ant Roshi Bhadain, anfin, biz-biz ki ti ena ant Roshi Bhadain ek Shakeel Mohamed kelke semenn de sela. Sa, li deryer nou sa. Parski Shakeel Mohamed, li dir li pa pou donn lantant ou lalians kot Roshi Bhadain pou ete. Non, li, ou trouve, sa pa seki li dir apre. Al dimann li. Apre sa, li dir li met sa deryer toulede. Li met sa deryer li, pardon. La, paret ki ou pou rediskit avek, la, pou diskit avek Paul Bérenger, sa, Xavier Duval. Non, mo fek dir. Donk, non, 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 pa sa ki mo dir. Wi. Mo dir, nou met enn komite pou sey rod eklersisman lor sertenn zafer. Apre sa, nou move forward. Donk, pa ou personelman? Wi, se bann lider, mo pa gagn drwa koze ek enn lot lider. Ok, ki interval zot pou koze, hein? Tou le... Pena interval, pena nanye la. Ou ki lagazet Meteo? Meteo. Wi, wi. Donk, deziem kestion, finn koz osi lor proze elektoral, eleksion, tousala. Ena ankor, si mo pa tronpe, la semenn la, ou kes devan Lakour Siprem pou petision? Wi. Kot li arive la, eski... Li pa sa semenn la, non. Sa zis amending, parski Lakour finn deside ki bizin retir de lot dimoun la, setadir de lot kandida, Reza Samtali avek Jim Seetaram. Nou bizin swiv seki Lakour dir, nou bizin fer enn amannman, se sa ki nou pe fer. Se enn amannman, se tou. Dokter Ramgoolam, enn kestion lor, enn koz, seki nou kapav dir koz koze ant ou, Paul Bérenger ek Xavier Duval, e ou dir ki bann ti parti, seki ant lilign, Wazir. Wi. E sa vedir, wi, sa vedir, wi, ou vedir, ou pe koz koze avek bann... Non, mo pa dir koz ti parti, gran parti, mwa. Mwa, mo dir... Non, kan koz listwar. Hein? Listwar di Parti Travayis, wi, wi, di PSD, di ML. Wi. E sa vedir, eski enn kondision, se koz avek sa de lider la e non pa lezot? Non, non, mo pa dir sa la, mwa. Mo pa dir sa la, mwa. Bann la dan lantant, zot pou involve. Zot dan lantant, si mo konpran. Non, me eski Nando Bodha ek Roshi Bhadain enn problem pou ou? Mo fek explik ou la. Zot dan lantant, zot pa dan Parti Travayis, zot. Mwa, mo koz ek de lider ki mo abitie koze. Enn apel Paul Bérenger, lot apel Xavier Duval. Pou kontign koz ar zot. Eski ou pou dakor ki sa fron komin ki ou pe anvi met an plas la, li inklir sa de la? Pardon? Roshi Bhadain avek... Mo pa dan fer tout de mwa. Mwa, mo pe koz sousi bann Morisien. Se pa kisannla pou la, kisannla pa pou la la. Sousi bann Morisien, ki manier nou pou viv, ki manier nou pou fer nou bann asa, ki manier nou pou aste nou bann manze. Sa ki sousi Morisien ete. Li pa, li fo pa mal la, kisannla pou koze kisannla. Pa sa ki so inportans. Me nou, nou ena enn travay kom politisien pou fer. Kan ou ti pe dir rapor de fors, ena enn relasion, se... Me wi, ena enn rapor de fors ki existe. Se enn... E konbien le Parti Travayis aksepte pou... Ou pe gard pli bien ki bann lantant la, ou le kone konbien. Pa ankor koz sa, pa ankor ariv sa staz la. Si an ka, si an ka. Ou ve zot mem ki poz kestion, zot mem, ok? Poz kestion. Tou bann pro MSM la ki poz kestion. Zot poz ape zot ti. Si an ka, sa vedir, inn donn zot kestion pou poze sa. Ale, poze. Si an ka pa ariv sa lantant la, pena enn lantant ant le Parti Travayis ek Lespwar, me enn lit a trwa, kat, li pa pou zwe le jeu du gouvernement. Sa mo dir ou, dabor, gouvernman pe fann lamone. Dernie ka, nou trouve sa madam dan nimero 8 la ki pe fer. Sa, pa zis la, li pe fann lamone partou. Se aste dimoun pou pas travay osi, hein. Pa zis MMM sa. Lor la, li pe servi MBC, ou a dire so propriete prive. Li pe fortifie bann news. Li pe dir bann, li pe manigans, manipil tou zafer. Donk, se nou ena premie fwa dan Moris, nou pe gagn zafer ek enn parti politik ki pe gouverne kouma enn mafia osi. Se lamafia. pou pouvwar. Eski ou ti a kontan mafia gouvern sa pei la? Ou poz enn kestion koumsa mwa. Ou panse ou pou dir non? Oubien ou pou dir wi? Se sa ki nou bizin deside. Anfet, ou trouv repozisionn ou kom fitir Premie Minis. Wi, wi, mo deza dir sa. Felisitasion, mo dir sa. Eski nou kapav kone kote pou poze prosin eleksion? Mwa, mo pa kone. Wi, li paret ki demin, Lespwar pe lans so kanpagn pou minisipal. Wi. Kouma ou Li ena so drwa. Li ena drwa. Li ena so drwa, si li anvi lans so kanpagn, li lans so kanpagn. Kan le Parti Travayis pou lans so kanpagn? Dabor, nou pankor kone, pa bann eleksion minisipal la, hein. E dezieman, kouma mo dir, nou met enn ti komite dibout, nou pe organiz nou ant nou. Nou pa pou devwal, mo pa dan mo labitid devwal mo bann stratezi an piblik. Mo adverser kone ki mo pe fer, sa nou fer nou travay. Me anmemtan, nou met enn komite dibout ki kapav eklersi, donn serten eklersisman. Apre de la, nou bouze. Laniverser di parti MSM azordi, enn swe ou ena pou le parti? Non. Zot disparet kan laniverser. Donk, enn riptir, enn politik de riptir, Dokter Ramgoolam. Enn politik de riptir, wi, ena bann instans ki pou zwenn le parti. Wi. Ou kapav donn enpe detay, kouma li pou ete, eski oumem ou pou touzour lead dan... Wi, me mo fek reponn la. Non, me se sa. Kapav donn enpe detay, kouma li pou... Non, nou pa pou donn detay aster la, me selman, mo deza donn serten detay, hein, lor radio. Si ou rapel, Top FM ti poz mwa enn kestion, se pa sa ki mo pe propoze pou sanzman, mo dir pa sa, set sanzman pou fer lor sa topik la. Mo ti, mo pa kone si pa mo tande, mo ti enimere. Plizier fwa nou donn bann exanp. Ena boukou, boukou, boukou kiksoz pou fer. Pa enn zafer ki nou bizin fer. Boukou kiksoz nou fer pou fer enn vre sanzman, enn vre riptir a Moris. Gradielman, ou pou tande. Mo espere Covid ale, nou pou kapav fer nou bann reinion, ou pou tande. La nou an plin kriz de kou de lavi, kriz de linflasion. Wi. Ki mezir prinsipal ou ti pe atann di gouvernman, hein, pou aret sa flanbe de linflasion? Li pa pou fer parski li pa posib pou li fer, pou li. Parski li rant dan enn serk visie, li pa pe kone ki manier pou sorti. Premie zafer, se bizin fer stabiliz laroupi. Pa les laroupi kontign destabilize. Premie zafer. Deziem zafer, ti bizin vinn an ed bann dimoun ki an soufrans zordi. Mwa, mo konn dimoun ki pe dir mwa, zot pa pe kapav manz an plin vant. Tou sa bann seri lartik ki monte la, tou sa ti bizin stabilize. Sa ki ti bizin fer, me li pa kapav fer. Parski so politik, se represion roupi. Mo panse Xavier Duval ti pou, si nou retourn yer, e merkredi, li finn dir si ena enn devaliasion laroupi aster la, la, Labank Santral fer fayit. Eski ki enn pozision? Wi, wi, sa mo dir, sa mo reponn sa kestion la koumsa, li pa ena posibilite pou li, li fer sa. Zot pena lespri ni lemwayin. Hein? Wi, wi. Zot pa kone kouma pou fer sa. Dokter Ramgoolam, mo bien konpran ki bienet bann Morisien ou priorite. Wi. Me mo anvi ki ou reponn nou klerman. Wi. Lefet ki Nando Bodha, li tre kritik anver ou, eski ou pou kapav... Oh, tre kritik, hein, ki li dir? Li dir ki ou pa'nn sanze. Wi. Donk, eski ou pou kapav asiz avek enn dimoun parey? Mo ti a kontan kone ki manier li konn sa, parski mo pa'nn koz ar li. Ki manier li kapav dir sa? Donk, ou anvi... Mo ti malad, mo ti malad, mo pa'nn zwenn dimoun, mwa. Ou kone, pa bliye, Bodha, sa Bodha, se enn pir san di MSM. Enn kar siek, li ti dan MSM. Ou bliye sa? Enn kar siek, li ti dan MSM, sa, hein? Dabor, li ti nome kom direkter MBC par MSM. Apre sa, li vinn sekreter zeneral. Enn kar siek, 25 an. Me li, ou krwar li pou sanze la, li? Ou poz mwa lakestion. E lot parti ki... Apre, li res trankil, li. Tou sa letan ti dan gouvernman la, la. Pe vot pou swiv, ti pou vot DPP. Kot Bodha ti ete? Li ti vot pou, ti vot kont? Kan ti pe demantle BAI, kan poz mwa kestion lor BAI la. Kot Bodha ti ete? Trankil, tchouptchap, pa koz ditou. Kan pe fer sa kanpagn de vanzans la, Bodha ti trankil, li. Kan li kit MSM, kan li santi li imilie, e li ena rezon santi li imilie, manifeste imiliasion. Lerla vinn par isi, se so sans. Vwala larealite. E se sertennman, personn pa pou dikte, ni mwa, ni Parti Travayis, ki pou fer, ki pa pou fer, sa pa existe. Ok? Enn kestion, si mo kapav. Wi. Touzour ankor vwazin. Non, enn kestion, se ou lasante, dokter Navin. Met tou, hein? Non, bon, non, bon. Mersi.